Пчэдыжьыпэм къэгъагъ куашъом Тхьэпэ нэгур щыолъэсы. Римлянхэм адэжь япшӏыкӏутфэнэрэ шъхь. Тшъхьэ изакъоп, тигъунэгъуи ары тишӏуагъэ зэдгъэкӏын фаер. Тэ шӏошъхъуныгъэшхо зиӏэхэр тишӏуагъэ зэдгъэкӏыжьыным ыуж тимытэу, шӏошъхъуныгъэ макӏэ зиӏэхэм яхэукъоныгъэхэм щэӏагъэ афытиӏэн фае. Тэ тщыщэу хэти игъунэгъу шӏу къыфыхигъэкӏызэ ыгъэрэзэн фае, ащ ыгурэ ыпсэрэкӏи нахь лъэкӏ ригъэгъотын фае. Сыда пӏомэ, Христоси ежь ишӏуагъэ зэригъэкӏыжьыгъэп, ау Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, О си Тхь, къыохъоныгъэх, ау къаӏуагъэхэр сэ къыстефагъэх. Сыда пӏомэ, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт пстэури зыкӏатхыгъэр шъыпкъэр тагъэшӏэным пае. Аущтэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм теубытагъэрэ гушхоныгъэрэ тиӏэ агъэхъузэ, Тхьэм ӏахьышӏур къызэрэтлъигъэӏэсыщтым тыщагъэгугъы. Теубытагъэрэ гушхуагъэрэ къытэзытырэ Тхьэм зы гупшысакӏэ шъуиӏэу, Христос Исус игъогу шъурыкӏоу шъуерэгъэпсэу. Аущтэу Тхьэу ти Зиусхьанэу Исус Христос Ятэ шъо зыгу-зыпсэу шъужэ къыдэкӏызэ щытхъу фэшъушӏыщт. Аущтэу шъо Христос шъузэридагъэм фэдэу шъори зым зыр ыдэн фае, цӏыфхэм Тхьэм ищытхъу ашӏыным пае. Сыда пӏомэ, сэ сэӏо, джуртхэм ишӏуагъэ аригъэкӏынэу Исус Христос къэкӏуагъ. Ахэмэ ишӏуагъэ аригъэкӏынэу къыкӏэкӏуагъэр тятэжъышхохэр Тхьэм къызэригъэгугъэрэ ӏофхэр Исус къызэригъэшъыпкъэжьыхэрэмкӏэ Тхьэм ишъыпкъагъэ аригъэлъэгъунэу ары. Ащ нэмыкӏэуи Исус ишӏуагъэ ахэмэ аригъэкӏынэу къызфэкӏуагъэр хымэ лъэпкъхэм Тхьэм игукӏэгъу пае щытхъу фаригъэшӏыныр ары. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу. Ащ пае, о си Зиусхьан, хымэ лъэпкъхэм апашъхьэ уищытхъу щысӏощт, щытхъу орэдхэри о пцӏэ къыфэсӏощт. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм моущтэуи арыт: Шъо, хымэ лъэпкъхэр, Тхьэм илъэпкъ шъуригъусэу шъугушӏу. Моущтэуи арыт: Шъо, хымэ лъэпкъ пстэури, Зиусхьаным щытхъу фэшъушӏ, ищытхъу шъуӏэты зэкӏэ цӏыф лъэпкъ пстэури.